Horas minggu dihita saluhutna. Akadamang dohod dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Asa tabomotima parsauran nabadia di minggut tasadarion. Marhite tangi yang nahohom sangobbas. Martangi yang mahita. Marete mahitas yan buku ete HKBP nomor 10 sada ayat sada 2 dohot ayat 40. Marhite-hite gowarni debata ama. Dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anakna gabe pardengganan taringot tudosatta. Hamuak kadongan. Molo songoni dihaholongi debatahita. Ikut doho dohita masih haholongas sama hita. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, hodo harorowan nidame dohot holong ni roha. Sailehon jalapaho madihami roha si songoni. Ramoti maakana posom maradopo pangasungi ni si bolis. Asa maluan na sida siap pangujunan doho siap biar ni roha. Hodo tok-tok kapo sa doho partano batuan nami. Saito gumahami di dalam si dalanan nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sikak nepatik di mingguta sadarion, dienet siapoda 20 tolu ayat 12, songonom madidok disi takas mata tangihon. Saitarehom maroham tu pangajaran, jala pinggolmu tumangihon akahata parbinotowan. Ido sahatna atong tapangido magogo tu debata lau mangulahon nahobar tu patik nai rak mahita. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin.
bagasan uduk dohok serep ni roha ta auhon jala ita topo timado satta nagodangi dia dopan ni debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debatanami na di Banua Gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardengga bahasa doho. Jala rodi saleleng nileleng na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sayunang beingot akka dosa nami. Ay jok dohami mardo sa marado poko. Jala jok do husungguli hami rimasmu. Marhite siap pangalaw siyon nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah. Sayunak paingot-ingot pangalaw siyon nami. Unang alang asini roham. Sayurupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaon nami. Paluahami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Mucak pe akka doluk, jala humudtal akka robeyan. Alai anggo parasi ni rohakku, naso tu pamucak siakko. Jala padan ni hadameyokku, naso tupa humordit, ninna Jehovah si asiho. Hasanga pemadi debatana di Gijang. Amin. Taja hamatur pukni epistel di minggu tasadarion. Imana tersurat di tolu Musa 10 sia ayat sia 1 ayat 10 walu. Tajaha marsika soring. Molo digotil hamu parbueni tanomuna. Dan jadi sudah gotilommu duruni hau mamuna. Jaladang jadi joppu tommuna namar pisik-pisik di panabiam muna. Dan jadi hamu manakko, jala dan jadi hamu margabus,
jala dang jadi hamu masih pauto-toan. Dang jadi rupa ommu dongammu manang dobo ommu ugasanna. Jala dang jadi pogo ommu upani halak pangula pola sahak rodi manugot. Dang jadi papeolommu uhum di paruhuman. Dang jadi hamu marni dani dabohi. Palea halak napogos, pasangap palak nasangap. Ikum marhites ya katigoran uhumommu dongammu. Dang jadi hosomommu dongammu di bagasar roham. Alai ikom masih paingot to tu dongammu. Asa unang manea dosa ho alani ibana. Ido sahatna. Martua do akan atumangi hokata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tidak kom maha porseau tai songon nahina tidak kon ni dongata saha porseau disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mopalangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabia sia todi parbadia adorang so habubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natuat tubanua toru dung ditanom namulak mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangolu dohok namate au porsea ditodi parbadia
jala adok sada huria nabadia, huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia, dohot diha sesaan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu dosogok daging ni hala naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin.
Hamuna dongan sahaporsiaon di bagasan gorni Tuhata Yesus Kristus atas gowarni parhalado HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta parjolo mahu pasat hami hata horas-horas tuhita saluhutna dohot tuaka dongan naod do perap marsaur di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion upasahat ma horas ma dihita saluhutna Horas. udut tusi tabegema odolan ditikting ni huriata sadarion tarsurat di hata Indonesia. Nah, yang pertama nama minggu pada minggu ini adalah minggu ke-21 Dung Trinitatis. Topik mangaramoti diri di bagasan holong niroha. Pelayan ibadah yang akan membawakan firman pada ibadah pukul 9 adalah Bapak Pendeta Jarudin Panjaitan STH MM, liturgis Inang Sintua Rosana E Borusiahaan, Warta Sintua Roria Borunadeak, dan Harik Tahun Kolektan serta song leader, pemusik serta petugas yang lain dapat kita cermati sesuai dengan yang tertulis. Yang ketiga, pertangyangan wilayah. Pada hari Selasa 11 November masuk pukul 18 akan diadakan pertangyangan wilayah di rumah keluarga Nyonya SM Purbaboru Togatorop, alamat Rejo Winangun, masuk wilayah tengah. Hari Selasa 11 November masuk pukul 18 di wilayah selatan, alamat Sopo Godang. Pada hari Rabu 12 November masuk pukul 19 di rumah Nyonya DGB Sidabutar Boru Tampu Bolon, alamat Sopo Godang, wilayah Barat. Hari Rabu 12 November masuk pukul 18.30 di rumah keluarga NP Panjaitan Ibu RL Marpaung, alamat Jalan Mangga Kadisoka Purwomartani Sleman, wilayah Timur. Hari Rabu 12 November masuk pukul 18.30 di rumah keluarga Nyonya SE Huta Barat Boru Tahayan di Perumahan Banteng, masuk wilayah Utara. Yang keempat, pertangyangan persiapan pospel. Pelayanan Kulon Progo telah diadakan rutin setiap minggu. Minggu kemarin pada Jumat 7 November di rumah keluarga JP Sitombul Inang Buru Pasaribu. Dan berikutnya pada hari Jumat 14 November akan diadakan di rumah keluarga Bapak R. Sitinja Inang Buru Simanjuntak. Yang kelima, kegiatan kategorial dapat kita cermati seperti yang tertulis. Yang keenam, warga jemaat baru. Mulai hari ini diterima menjadi warga jemaat HKBP Yogyakarta, yaitu keluarga Bapak Rizky Van Erik Nainggolan, Ibu Suyati Rofika Buru Sitanggang, bersama dengan satu orang anak datang dari HKBP Aik Nauli Resort Pangururan dengan alamat Jalan Duren Sinduharjo Ngaglik Sleman, masuk wilayah Timur. Kami undang keluarga Bapak Nenggolan, Ibu Boru Sitanggang untuk berdiri di tempat. Terima kasih majelis dan jemaat mengucapkan selamat menjadi jemaat yang baru. Yang ketujuh, kegiatan remaja pada hari ini Minggu 9 November, remaja akan menampilkan persembahan pujian guna mencari dana pada ibadah pukul 9 dan juga pada ibadah pukul 6.30. Yang kedelapan, kunjungan gerejawi atau tamu huria. Hari ini Minggu pukul 9 kita menerima kunjungan gerejawi dari Punguan Kor Ina Parari Kamis HKBP Suprapto Jakarta Pusat bersama pimpinan jemaat yaitu Bapak Pendeta Jarudin Panjaitan STH MM. Majelis dan jemaat mengucapkan selamat datang dan terima kasih atas kehadirannya. Tuhan memberkati. Yang kesembilan, tona atau pesan rapat pendeta akan dibacakan nanti 2 surat setelah warta. Yang ke-10, undangan PDO Hana. Pada hari Minggu 16 November pukul 6 dilaksanakan perayaan HUT ke-89 PDO Hana bertempat di GKJ Karangjoso Purworejo, diundang perempuan untuk menghadirinya. Yang ke-11, kiris dapat kita cermati seperti yang tertulis.
Yang ke-12, pemberitahuan Warta Keuangan HKBP Yogyakarta dapat juga kita cermati seperti yang tertulis. Yang ke-13, basar pada pagi ini dari Panitia Natal Perempuan. Dimohon jemaat untuk berpartisipasi. Ke-14, panitia pembangunan dapat kita cermati. Dan kepada keluarga yang masih belum menyampaikan, dimohon untuk menyampaikan tok-tok ripai sesuai yang sudah diputuskan dalam rapat huria. Catatan bagi yang mentransfer QRIS agar mengirim scan slip transfer. Yang ke-15, laporan kegiatan pengadaan sound system dapat kita cermati seperti yang tertulis. 16, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, tim musik dan operator sound juga dapat kita cermati. 17, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 9 sampai dengan 15 November 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun. Aku hendak bersyukur kepadamu ya Tuhan Allahku dengan segenap hatiku dan memuliakan namamu untuk selama-lamanya. Mazmur 86 ayat 12. Yang ke-18, warga jemaat yang sakit dan pasca pemulihan. Mari kita terus mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang sedang dirawat di rumah sakit maupun yang sedang pemulihan di rumah. Yang ke-19, persembahan bunga altar pada hari ini adalah keluarga KS Simbolon Inang Boru Simarmata. Tuhan memberkati. Ke-20 bacaan Alkitab minggu ini, ke-21 kebersihan dan fasilitas umum, 22 jadwal perayaan Natal dan Tahun Baru, 23 kegiatan pelayan di Pargodungan, 24 keuangan tanggal 31 sampai 6 November 2025 dapat kita cermati seperti yang tertulis. Berikutnya kami akan membacakan Tona ni rapot padita hatopan HKBP tanggal 27 sahat 30 Oktober 2025 di Seminarium Sipoholon. Madapoton nah hinaholongan di bagasan Tuhani sude ruas dohot parhalado HKBP di inganan nabe. Asini roha madihamu dohot dame sian debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot ton di parbadia. Amin. Tapuji matuhata nama ngaramoti rapot padita hatopan HKBP 2025 di Seminarium Sipoholon tanggal 27 Oktober nani dohotan ni 2007 halak padita HKBP rapat padita hatopanon sinondangan ni tema natinopa na ibaru di bagasan Kristus manungguli hita sude ia huria dadaholan songon sada lembaga na mengatur kebaktian dohot ulawan administrasi sabing alai pamatang ni Kristus na mengelui doi na toktong na di paimbaru ton di parbadia gabe na tinopa na ibaru ima mangolu di bagasan hamubaon ni roha na tutu naung takas manadikon ngolu naung leleng jala papataron holong dohot hauduhan tu debata di sude rumang ni parngoluan. Subtema ni rapot on mangodolhon pabuan na terjauh dohuria manowarahon suara panurirangon naso jadi mauhum huriai marnida ragam ni ketidakadilan dohot hasesega ni akka natinopai ikon barani do HKBP pasahaton hatigoran dohot hasitongani asa tutiki naro torus mardalan jalalam tudengganna parngoluan ni sude natinopai di bagasan haporsiaon natogu dohot holong nama mulin. Di pasahat rapat padita HKBP 2025 odo suara ni ha porsiaon asa ditutup pamareta PT Toba Plub Lestari manang TPL nasa lilingon macay gudang manigay tobak nang namanigai parsauran ni masyarakat di Sandok Tapanuli Raya yatano aek dohot dolok tobak sungai na tajalos yang debata di pateyakon do tuhita jolma asataramoti jala tapauliuli mabuan hinadenggan ni parnguluan dada manigai marhite na holan mabuat parutungan ni ekonomi sambing
alai asa tung takasdo di bagasan haporseon hita mangula jala mangaramote sude nati nopanai. Asing nii laos dihataido taringot tu teologi eklesiologi HKBP na marpartalian tu cara pemilihan pimpinan dohot pareses HKBP dihataido nang isu-isu teologi kontemporer songoni nang penyakit sosial, korupsi, judi, narkoba, perdagangan manusia dohot hasesegani natinopani debata. Nasana ni hatai dohot diputusan ni rapoti patuguhon dohot pagomoson ulaw ni HKBP doi. Asa terus pai baru diri gabe huria nasatia mangoloy hata ni debata ukap laho pai baruho diri jala lam tu takasna pasahaton suara panurirangon marhite panindangion ni haporsiaon jala tarlumobi mangulahon dohot makahangulusa. Laos terpilih do dirapoti Pendeta Dr. Hulman Sinaga, Nagabe Ketua Rapot Padita periode 2025-2020 siap. Diparohai diparbisuhi jala dipatugu debatama sude parhobas ruas dohot huria i marhite ulaon pajowon nasahat tuhita b naya dipaimbaru di bagasan Kristus. Atas gor sudah peserta rapot Padita Hatopan Huria Kristen Batak Protestan ditandatangani Opui Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Napaduahon jahon hamima surat sian distrik. Mandapoton amanami inanami uluan Huria HKBP distrik 18 Jabarteng DY, Parhalado HKBP distrik 10 Jabarteng DY, ruas dohot ali-ali sending HKBP distrik 10 Jabarteng DY di Inganat Tabe. Tabe madihamu saluhut ruas ni Huria. Mauliate do totong tu pasat tutuhata Yesus Kristus namandongan ni hita Huriana siantiki nasalpo sahat tunwaeng. Takas do taida padongan yonai marhite nasai martabataba do akapospel naim baru di tonga-tonga ni distrik 10 Jabarteng DIY. Adong do 50 sia kabupaten manang kota di wilayah Pakobasion di HKBP distrik 10 Jabarteng DIY. Alai dimulana holan 32 kota kabupaten dope naung adong HKBP. Sialani macari kota hilala asa jongjong nian HKBP di 27 kota kabupaten naik secara bertahap. Mauliata di Tuhan Yesus Kristus, Raja Jalana Punah Huriai, mulai tahun 2020 sada, nunga boy jongjong, jalan nunga merdalan parmingguan di 10 tolu pospel, na dikoordinir tim pospel distrik. Laos tasakapi jalan tongon, taparade do nuaeng asaboy, jongjong pospel di Tikina Jonokon, di Cipatat Kabupaten Bandung Barat, dohot di Kabupaten Kulon Progo, ima di Yogyakarta, marhite nama nongos calon pelayan Tuluwati. Di pardalani tiki jala tu perkembangan ni akapospel nung adong nagabe Huria Nagok, ima HKBP Majalengka, HKBP Cikarang Barat Garut, dohot HKBP Buka Teja Kabupaten Purbalingga. Di nalam martaba bilangan ni pospel pelayanan yang baru diragam inganani laos martaba do na tahapor luhon laho mangurupi pajongjong ni pospeli. Sialani ima tapatupa papungo pelea tu pospel di ari sadarion Minggu sia November 2025 marhite amplop khusus naung tinongos ni distrik. Asing nii dihirim huriado adong na rade gabe ale sending manang donatur secara pribadi nang keluarga naboy manupahi secara rutin ganup bulan itap nina tarbahen. Molo adong na record boy madihubungi tu Huria HKBP Yogyakarta. Molo di loas tuhata jala marhite panupahyota
udu tata dope pajong joko piga-piga pospel nai asaboi nian di Saluhut kota kabupaten na adong di distrik Jabarting di ye jongjong HKBP. Songonima pinasahat mardongan mauliate sailam di pasu-pasu tuhata mahita di pasu-pasu nang sadok huriana. Taingot jala tangga hanguluhon ma natar surat di Pesalmen 26 ayat 8 ale Jahoba wahaulonggi doho hajongjongan ni bagasmu dohot hasonggopan ni hamuliawanmu. Amin. Tabe ditandatangani amang pareses HKBP distrik Sapulalu Jabarteng DY Pendeta Nexon M. Simanjuntak. Demikianlah warta jemaat pada di ibadah minggu hari ini. Tuhan memberkati.
Dame ni debata na sumurong siyan salu na roha, ima na mga ramoti akati-ati do pikiran muna be, di bagasan Jesus Kristus tuhatay. Amen. Horas madihita. Shalom. Apa kabar? Ada sukacita? Baik amanginang. Ada ungkapan orang Indonesia yang mengatakan, kenal dulu maka akan disayang, kalau tidak kenal, iya. Hatani halap batak madok, jolo tiniti doi nasanggar asa binek kuruhuruan, jolo binoto romarga asa binoto pertuturon. Mana tahu kita nanti ketemu di Malioboro ya. Jala denggado hami rapat dahod diri nami. Ya hami sadiri padita Jarudin Pajaitan. Ubay na marga Pajaitan piau, ala memang marga Pajaitan do damang nahinan. Jala dainang natubo kami boruaruan. Tinggal manasida di Laguboti. Padu-padu majabu nami doho pengacara nabutini tangan nai. Jadi kami sama-sama orang Laguboti. Jalainata, idia manubagak sa namar seragamon imainata. Boru si pahutar. Tolu madihami dana bawah, jaladang adong penamar halet. Padita resop mahami di HGBP Suprapto, Jakarta Pusat. Jala rohami dia paletikyon mangibati huriata HGBP Yogyakartaon mau lihat tema di kesempatan na pinasa ni huriata HGBP Yogyakarta. Jala masai tabbalas ni rohanami songodian no jamita nami ala ober kami di soddo senior nami padita Dr. Robinson Raja Guguk. Beliau ma najolo mencetak jala mengajar yau asa boy gabi sarjana teologia jala gabe padita ni HGBP. Jala mulai hati mah nang didongat di sona donggo padita Pajaitan. Memang sonari horo atartikini Pajaitan donoai. Sa mata bisa kita sal una horas ma. Dia mak kamang do tamak kenang hatani di bata gabe jamita di bagasan mingguta sadarion. Ima nanienes sian Judas. Sada mamuka sian ayat 10 itu. Sahatu ayat 20 tolu. Songonoma didok disi tapayutiut ma. Taidabima akabibelta. Ya, yang membawa Android juga boleh diperhatikan. Alai hamu aka haholongan. Ingot tamu mah hata aka naung nilubahon ni aka apostel ni tuhata Yesus Kristus. Ai dido nasida do tuhamu. Diaka ari perpudi Roma aka si pangicahi. Akan mangulahon hahisapon hajahaton ni rohana sidabe ima aka pamula-mula mangolu donian alaidang martoddi alai hamu aka haolongan pauli-uli hamuma dirimuna di atas haporsiaon nabadia situtu jala martangiang di bagasan toddi perbadia. Ramoti hamuma dirimuna di bagasan holong rohani debata. Mai-maima mahamu dia sini rohani Tuhatta Yesus Kristus. Asasahat tamu tuhangoluan nasaleleng-ilelengna. Ajari hamuma akan naganggu rohai. Palua hamuma nasida. Rappas hamuma nasida sianapi. Marasin roha mahamu dinadeba. Mabiar. Hagi giok kamu manang abitna naung niramunan ni sibukna. Alai hasangapon ma diibana na margogo mangaramoti hamu. Unak tinggang. Jala pajong jokok kamu ma marulopolop. So martihas tuadopan ni hasangapon na. Di debata na sadai na paluaw kita marite-hite Jesus Kristus tuhatay. Di bana mahasangapon, hamuliaon, hagogoon,
dohot parhuason sian mulani mulana nang nuaing nang rodi salelengi lelengna. Amin. Ido yang go sahakna. Jongjong mahita saluhukna. Jalahudul mamuseng. Asa molo padita pajaitan mengajak kita jongjong. Jalahudok museng hudul rupani. Olo dohita nakpehuida nakkening holan 85%. Apalagi manuaing suara ni debata. Naing mengajari hita di bagasan minggu tasadarion. Iko lobi oluak kita daripada tuhatani padita jaruri panjaitan. Amin. Alani tatangi homa do denggan. Hamba kamang do tamakkenang ala sasahali ro tujo jarupani hupur siap pokiat du jaminta kon nanggo pala 10 menit. Ala ya lagajang naking wartai jala torop naking namaret de. Batar paksa nama binai diskon nagen. Hama kamang dota makenang katakan sejujurnya, jangan ada dusta di antara kita. Ise mahamu nalas rohana di hamajuon ni zaman now istilahnya kanaposo sonari. Coba tunjuk tangan. Ise mahamu nalas rohana. Nah, anggi bagasa rohana pasti do. Oke, nama iler rasong nomor 7 rupanya ke. Nama kamang do tamakenang di sada sisi pasti do las rohata di hamajon di zaman sonari alania semua dimudahkan. Ko ingat do najolo tiki marhalle tau do inapad di tahun. Bolo nikirip surat ni berupani sebulan naik balos nyotuan nami. Iban na arga surat najolo. Oke, kadongan nama anggo surat nyalet ni benda julu kan tiup-tiup bolau modum nyangguang do budi binait do tutoro ni battali itu kan ima argani surat najul alanya ha ni kiri mo sebulan balosna sebulan alenggo sonari dia majun ni zaman dang laku be surat be enunga adong video call. Oke, LDRP akan nomor halet jarak jauh noai tak persoalan be. Imaraha majuon manang kemudahan zaman sekarang. Dia mamuseng nataboto hama kamang do tamakkenang. Anggo najolo ditoba, jia bolo do molodang diboto boru ni pertoba mangalopa. Bolo pola do air panas gosong di baen. Ha persoalan ni. Alain gosonari dang be alania ha. Laos aha pe situ horon patok 25 pitaho manak patok 50 ngarutai 50 25 rupiah ke laos aha pe nuek tinuor rupani tinggal grabfood ima hamajunon nang manur saksang iba adong oke nang manur dia pe adong di grabfood nah ima hamajuon kemudahan yang kita lihat sekarang di dalam kehidupan kita, apalagi di aplikasi AI yang sudah semakin luar biasa. Tang binoto mang nasongod dia senyumi opungi bano jolo nang mati, tetapi dengan aplikasi AI ya hanya gambar kita masukkan mereka sudah bisa state to statue, ya kan udah bisa. Nah, gabbarisada bawa dok gabbarisada borua moli padomu ngaboi berpelukan. Nah itu hati-hati memposting foto pribadi ya. Nah so tumbutian nona kamat toni posting rupani haping toradong na padumuhon ibereng inattay torgabe itorono tu padita pajehitan amak padita nami RPP mamat taon. Oke, buasa ai nga berpelukan nina hapeng kerja ni AI. Nah itu yang terjadi dalam kehidupan kita. Molo so hati-hati kita di partikiat tasisonari kita bisa di dalam jebakan-jebakan na sangat luar biasa. Ima jorak nggak bisa ngoni ke.
Ima hamajo sonari, di satu sisi kita sangat senang dan bahagia, bangga dengan kemajuan teknologi sekarang yang terjadi di dalam kehidupan kita. Tetapi di sisi yang lain, songo dia hamajuoni, la songonido noai, hudok majo, godangi persoalan kejahatan yang terjadi dalam kehidupan kita di zaman sekarang ini. Nak pemaju teknologi rupani alai lam godang gotong akahajahatum. Seiring dengan itu, itulah menjadi realitas sekarang dalam kehidupan kita. IT personari baru di hacker, ya kan? Facebook kita bisa didabling. Nomor handphone tapi boido dipakai jolma dohotaka lena asing. Iman yang terjadi di tonga-tonga di ngolutau. Bahkan di zaman canggih sekarang, kita sangat khawatir. Di zaman canggih sekarang kita juga sangat-sangat mengeluh bagaimana tentang adab manusia di zaman sekarang. Boido sonari tibo parbinotoana tetapi rendah adabnya. Inilah yang terjadi di salah satu mahasiswa yang ada di Udayana Bali, Timothy Anugrah. Karena dia dibully sampai dia bunuh diri, lompat dari lantai 4. Walaupun dia sudah mati, bunuh diri, masih juga teman-temannya itu yang calon-calon sarjana kedokteran, sarjana ini dan lain sebagainya masih membuli dia. Walaupun dia sudah bunuh diri dan mati. Itulah sekarang hidup kita di zaman sekarang. Orang bisa tinggi IQ-nya, orang bisa tinggi pengetahuannya, tetapi adabnya sangat rendah. Odo noeng nai taida di tengah-tengah nih ngulut tasadiri. Dang dope hepeng na pinasaha ni kejaksaan tu si Purba, ya kan, Purbaya, menteri kayak Purba doi, natarita bedo ya, oke, iya. Coba kita lihat ketika kejaksaan memberikan bukti bagaimana 13 triliun yang sekarang dipegang kejaksaan diberikan kepada negara melalui Menteri Keuangan Purbaya. Huida marupani holat 2 triliun dopene pajong-jonga harga 100 ribu. Bangahira batu bata ke. Hangguile kembe tujuk Jakarta kan. Baidura. Dak pola loja hitaranak kini yang mengalului biaya sound system kan. Nah, kita bayi persuprapto penuh biaya sound system. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara, itu yang kita lihat bagaimana sekarang persoalan kehidupan kita di zaman on. Dia mainang, dia mamang aka udok majono yang nabui mabain songonna suntuk pikirat tahun dia majon di zaman on. Sipata dak terhatau nake. Olodo hita mekel di sihapataran alai tangis. Di siabunian alania godang ni akasi pikiran namasa di tonga-tonga ni ngulut tau sadir. Inilah menjadi realita today dan inilah menjadi kenyataan di dalam kehidupan kita. Nah boy tabereng noeng di tonga-tonga ni ngulut tau. Ada menantu tidak menjadi menantu tapi justru menjadi hantu. Itu ada nggak songonia ke? Holaro menantu neng itero pasangan. Nah tua-tuan, ayo lama, ayo pak, kita ke kamar aja bahasa ngaromenan tuta. So tungi songgahi, tak kan ada nggak songoni kan? Ada nggak si patat tong menantuan, holaro si matuana rupani, dang nanggo pala hulu, banarodo hoinang adiga mulak. Ah itorin na to, nanggo pala jolo minum kan? Ada. Di zaman ini ada anak tidak menjadi anak tapi justru menjadi kuntilanak. Selalu menakuti ya kan? Apalagi malam minggu akan atau rasona gudangan na support jantung. Di mana kau nak? Gak dijawab. Nah, di telepon di reject. Ya kan? Di WA lagi diblokir mamanya. Nah, itu sekarang yang terjadi. Ada anak tidak menjadi anak tapi justru menjadi kuntilanak. Ada anak sekarang tidak menjadi anak tapi justru menjadi anakonda. Naing mangalangi mebuduti, mengolur penatorasna, alai nungetor manuntut, mana warisan sama saya. Hapeng dang nabi nuat ni hodok ngai. Itulah menjadi kondisi sekarang dalam
kehidupan kita ini. Tang rupa naros luar negeri, di luar negeri sonari rupa ni ngalam marsa kau mernida. Ya, yang namanya kelompok LGBT. Oke, bawa nuang nalasa rohana mernida dongan nabawa. Nang borua be, ya kan? Nah, borua be tok songoni nalasa rohana mernida dongan na borua. Ibang ido museng ko asa menikah nasida. Bagaimana laki-laki dengan laki-laki menikah, perempuan dengan perempuan? Tapi itulah sekarang dunia kita ini. Alani sonari rupani lam godang aka kejora. Kelompok jomblo ceria. Ya kan? Lam godang nuaingi. Tapi yang guna jolo halak batak rupani balga anak pangulihonoton balga boru pamulihonoton. Tapi kalau kita sekarang, nah itulah menjadi dunia kita. Jadi gudang ngaira na taida noaeng, kami ingin mengangkat itulah konteks hidup kita. So kalau itu para rikaps ni Supraptoon, naksuntuk walakon di Jakarta iban naroto son. Ido, ada yang berkaum buhi ini, memang alai bolu bereng memang buhi to sude aka buhinya kan terteka beti duhida gudangon. Ikan, kalau saya lihat ini banyak ini romusa ini, rombongan muka susah. Nah, maka mang dota makenang itulah yang terjadi dalam kehidupan kita. Ale boleh bagi tabunak kiswarana sidai, tabunak mertulak buah munak kiningake. Idotong ala natwari di Gunung Merapi, ngai pepusalakop bisude arsak ngerohanai. Dangi ngetalakop berupani na sertifikat na di pegadaian. Ido, dangi ngetalakop benwang rupani angsurani pinjolna. Tapi semua mereka ungkapkan. Tapi yang mau saya katakan itulah konteks kita di zaman sekarang, amang dan inang. Sonari rupani sahak meita diturpukon. Asa molo marsak pehita godang aka jahaton godang aka masalah na tarupi sonari. Ternyata di zaman ni hurian na perjuluipe ngamasa aka hal na songoni. Jalaido na pinatorang ni si Judas. Molo taida di bagasan turput jamita sadarion. Kitab Judas itu adalah salah satu dari 5 kitab terpendek di dalam Alkitab. Takasto di patorang di sosongo dia mana masa dan diadopan ni huriana perjoli, dan ini digambarkan adalah sebagai tanda-tanda akhir zaman. Jalahita penueng nunga masuk di situasi nasongoni. Tanda-tanda akhir zaman alaniaha ay nunga masa nasoya masa benueng di tonga-tonga ni ngulutaw. Dia mai molutaida nak kining rupani di son. Masa takasdo dihatahon si Judas. Alai hamok kahaulongan ingot tamu mahata na unilubaw niya kapostel ni Tuhan Kristus ay didoggo tuhamu. Dia kaari na perpudi Roma akasi pangisahi. Itulah yang terjadi. Oke, Roma akasi pangicahi. Roma aka pengejek. Jalan memang nunggu mulai masa noni. Igareja pe ulur songoni. Oke. Ulu akaino si pata rupani hola dibereng atong baju ni dongan na itorin na buti. Ido kan itorolur songoni. Dang makatai alai mimikon makatai. Ido kan. Nah, adong go bolo merminggu dian, merminggu makan. Bereng join ataijo. 2.000 rupiah na inna. Hapeng bolo nongki-nongki man habis do 100.000 na museng. Nah itu yang terjadi. Mulai ro akasi pangisahi aka pengejek. Na mangulahon hahisapon. Imana kia ka anak kondei kan? Hajahaton ni rohanasida. Luar biasa sonarina terjadi. Ayat 10 sia. Ima aka pamola-mola pemecah. Mengulurun yan nasida alai dang martodi. Nah itu yang terjadi. Kemarin di Kelapa Gading, SMA 72, ada meledak bom. Ibu tamu di sana bom, anak sekolah sendiri do, menurut Kapolri. Tapi kenapa dia melakukan itu? Dia hanya bawa tembak-tembakan mainan. Ternyata dia sering dibullying.
Jadi dia stres, dia ciptakan itu, dia ledakan. Nah itu yang terjadi. Jadi yang menggodang-godang akan nama bain, pemula-mula pemecah dan lain sebagainya. Nah itu yang terjadi dalam kehidupan kita. Nah kening jahamu mah dijabuake. Aka dia mah tanda-tanda akhir zaman ini nunga di patorang si Judas jala iman nak kening nau patorak kami na perjului nunga mulai masa noni di tongatoni ngoluta dia palatikion alanido di saratos si Judas mana kening mulutai dari son bagaimana Judas itu memberi solusi, bagaimana Judas itu memberikan petunjuk arah di dalam kehidupan kita, apa yang menjadi senjata bagi kita untuk menghadapi segala persoalan yang terjadi dalam hidup kita. Pertama dikatakan di dalam ayat 20 adalah alaihamu akahaholongan. Alaihamu akan namar minggu di HGBP Yogyakarta pauli-uli hamuma dirimuna di atas ni haporsiaun nabadia situtu. Asa boha asa tabu ngoluton. Bolinok kuna jolo mabain asa tabu arsik nga ikonadonggo adaliman angguetok tabuma. Asa tabu ngoluton hitape ikon mamake adalima do andalkan iman. Molo ta andal honiman, saya yakin sehebat apapun gelombang hidup ini menghancurkan kita, kita akan bahagia di dalam kehidupan kita. Hamoka Qur'an anak kening bulu muru akaina tahun itordok koma adaliman itorin namu itormekel dui ido ake. Nah hamoka mang do tamakkan ang iman na perjolo di dok dison. Bohado hita pauli-uli dirita. Bagaimana kita membangun diri kita? Bagaimana kita membangun Kristus di dalam diri kita? So ngombuku nih amang padita Dr. Robinson Raja Guguk. Oke. Adong buku nasida tike ulang tahun 25 tahun na jolong masai ulidu buku naside. Bagaimana kita membangun tubuh Kristus di dalam kehidupan kita. Imarana berjolo. Bohama ita pauli-uli diri tahun bergaul dengan firman Tuhan. Bohama ita pauli-uli diri tahun dalam ringkas kita rupani di tonga-tongan ya ka perpunguan doaka len asing na padua nakin diot di sorupani. Basongon edeta 270 sia ayat 25. Oke. Tay deo maju ake, tay ingot doraon. Coba dulu yang main keyboard 279 ayat 2. Tay deo matung ikon haposanmu Jehovah di Batam. Tung ikon haposanmu Jehovah de Batam. Di simada potom musakak miroham. Di simada potonmu sidakap ni roh. Inilah menjadi tonggak iman kita. Dia penamasa di tonga-tonga di nguluon tangiang do dalanna asa taruliho. Persoalan sonari, apakah kita hidup kita ini sudah menjadi tiang doa di dalam kehidupan kita? Inilah harapan kami buat anak-anak kami di sini ya. Remaja Naposo yang saya lihat hari ini luar biasa. Berdoa terus ya. Supaya sekolahnya tinggi, adabnya tinggi. Jangan pacaran dulu. Ya kan? Anggurung go jago hamu, antri dan noni. Ya kan? Bulodang adong ro, ya tinggal milih aja di TikTok.
Nah ini sama aku, nah gitu kan. Ido, TikTok pengen ngegodang noaing akan na jualan kan. Jadi itu tangi yang godalan na asa. Itulah secara intern dalam diri kita. Na parpudi nama dohonon nami. Asa diajari si Judas dohita. Dakolat dirita pauliuliuta. Ale dongatta pe ikedo pauliuliuta. Ido nani dok ngarupani mulai siana ayat 20 sada. Ramo tihamuma dirimu di bagasan holong niroha. Ayat 22. Ajari hamuma aka naganggu roha. Padua hamuma nasida. Rapas samuma songon na mga rapas sianapi asa unang mago matutung jala lonong nasida. Artinya Bapak Ibu Saudara-saudara, mari kita juga hadir mengingatkan yang lain. Supaya apa? Supaya kita sama-sama dipauli, dibaharui dalam kehidupan kita sehingga kita memenangkan dunia ini di dalam kehidupan kita. Jadi mularok songono pas merjamita ibu kaido ngami handphone na itorpaingot tutup edah bege jamita do hita iko songonido ido kan ido tong nah boleh berkorupani tas nido ngami Hermes oke boleh lihat 2000 itor stop edah hai tasmu Hermes undang 2000 liam 10.000 itor enomur tong. Hai si pata rupani Hermeson nga harga 20 juta inganana oloro lapet do tolor. Bulu tu pesta kan? Ido. Kalau kita yakinlah amang dan inang, kalau kita boleh memberikan yang terbaik kepada Tuhan dan Tuhan pasti akan memberkati kita semua. Amin. Atong doko majotu saping mi. Saya dipauli-uli Tuhani mahita. Coba tepuk yang di samping. Saya dipauli-uli Tuhani mahita. Mari kita menangkan dunia ini. Iya, seberapapun isi tabanasmu berikan ke gereja. Badangong nabarani. Hamak kamang dota makenang, inilah menjadi khotbah kita hari ini. Mengingatkan semua bahwa dunia ini pasti akan semakin luar biasa kita hadapi. Tapi ingat khotbah hari ini memberikan jaminan kepada kita. Ada Tuhan yang selalu menyertai kita. Asal maolo hita pauli-uli dirita, jala olo hita di pauli-uli Tuhani di bagasan ngulutkan. Kalau sudah seperti itu, yakinlah kita akan semakin cantik. Kita akan semakin baik. Orang akan semakin memandang kita. Jala memang songoniru si pata pabahenan ni Tuhani. Songoniru pani songonak kamasnya kainataya ke. Si pata kona dibakar doi. Songon na dilala doi baru tadi dia maaka nalibido menggan. Si pata ngolutos songon itu. Saya songon na dilala do hita, tapi ketika kita boleh bertahan, ketika kita mau diperbaharui, dipauli-uli, jala martangia kita tok-tok tutuhani di bagasan ngoluton, saya yakin dan percaya kita akan memenangkan dunia ini dalam kehidupan kita. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati martang yang mahita. Mau lihat teman Tuhan, si pata dakka rupa kami portibion, gudang aka masalah, gudang aka hajahatun, gudang aka pergumulan nama bain gabe gale kami itonga-tonga di ngulu nami. Mau lihat teman Tuhan, molo dipaingot hatami kami marhite kitab Judas, asai matutu tanda-tanda akhir zaman. Ulu masa do jala Roma aka pamula-mula, Roma aka panakko, Roma aka naso dengkan di bagasan ngulu namion. Boydo hami talpe tu bagasane. Mau lihat tema mulo diajari hodo hami di minggu nami sadarion, asa upauli-uli hami diri nami. Asa muludang margogo hami, nek tok-tok kami martangiong. Mangido pangurupio tuho Tuhan asa margogo hami itonga-tonga ni ngulu nami hatamido mandok tuhami tangi yang dodalan na asa taruliho ali Tuhan anggia ma lam tu ulina ngulu nami tibonang adab nami di tonga-tonga ni nguluon tarlumobi akayana kon nami generasi naposo
Dan lupa kami manang yakon huriaon. Diaka program rencana nasida asa merdalat do denggan. Akan amar sahid urupi nasida pamalum nasida Tuhan hipas nasida museng pajupak kami di tonga-tonga ni aka ulaon ni huriam. Aka ruas na martaba di tonga-tonga ni huriaon tuhoro nang pasahaton nami. Nang ali Tuhan saluhut na ruas ni huriam. Siat danak satu akalansia. Tarlumobi ma naro beribadah tu son alanya kaparsikolon nasida di tonga-tonga ni kotaon do na berkunjung marnida aka keluarga nang hinauli ni kota Yogyakarta tuhoro nang pasaton nami nasida pahipas nasida tabay rejeki asa totong nasida marlas droga mamuji do pasangapon guarmi dan lupa hami manang yakon huriam HGBP Yogyakarta asal marsaringar hatami le Tuhan di tonga-tonga ni luaton nang akan aposom na mangula di son say homa mamaso-maso nasida asa gabe toktong nasida gabe habaoran ni pasu-pasum di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuho amin. Tapasaha ma peliata marhite tolu kantong jala maret de mahita.
salukna. Tatangnya koma peliano tuado panni debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut seleon lon na denggan. Dot na saulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilion mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi wap menahutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulan arajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marwanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni si leon-leon mituhami. Asalam gergir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penorbadia magoarmu, say Roma harajarmu, say sao malomandoroham di Banu Tongos songon na di Banua Gijang, leo matuhami sadarion hangolua siapari, say samodosanami songopane sanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana marnida ho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar hom madamena tuto di munabe.
Iya, melihat madi hita Allah kebetulan namang inang sadarion adong kegiatan ni anak kota remaja laho batu begihon edena sida. Jinang apalah dong mas jalangan. Jadi upikir asa hatok ma yana konami ro tujulu laho batu begihon. Jadi Arab dorohanami kita asa hok majolo hudul dengan atabi sadia bendo boy tau rubi laho patu pahon acara Natal nasida do. Idom bana rona sida lain batu begihon ede. So nima elek-elek doho panggiduan nami mulai ate. Ayo, cepatlah sini ayo. Mumpung bapak sama mama opung ini masih ingat khotbah itu. Ya, ayo. Saling tulang mati. Cek satu. Tempat untuk sumbangannya di mana? Di bagus di mana? Oh dia, oke siap. Silakan. Iya, jadi untuk mulai kita dah dulu kamar kelas ruangnya kayak anak kotor. Kayak anak kotor masih dah. Roma itu mana? Jadi dalam kalau menangnya penasidan ini sampai kami dengan mendapat acara penasidan di 2022. Mulai dengan di Paru Panjota pihak Kanak Kota Remaja
Oh, oke. Sudah bisa kembali ke tempat. Oke, anak kami, silakan kembali ke bangku. Salinari orang nami mari ako nami nami ruas dimuliata to taka nami nami namburi persido manupahi ulang ni anak kota remaja kajian soalnya di rumah dua bago manina nama kanto dulu aku nama Robia orang supaya anak kota remaja lang diganda nama yang gua kami nama kalian kalau lima kata nami dulu teman partisipasi Watama nama sama Budiman. Karena anak remaja sudah, kami mengundang Ina Sesi Perempuan AKBP Yogyakarta untuk maju ke depan. Kita akan menyambut tamu-tamu kita dari Ina AKBP Supra. Ina AKBP Yogyakarta. Mari Ina, kita ke depan. Mari Ina, mari. AKBP Yogyakarta. Berapa kita yang hadir? Sudah semua kita di sini, yang di luar